שם השם לא יתן, השם יברך שמח בשלום, עיין זכור שמע אהרן ושלש כהנא כי קרוב השם לכל לכל אשר יקראוהו באמת. ווער ס' ווער ס'רופט דעם אייבערשטן, ווער ס'מתפלל צום אייבערשטן, און דער אור החיים הקדוש זאגט והדופק על רחמיו, זאגט דער אור החיים הקדוש, ס'ווערט אפגעהאלטן, טייטשט דער אור החיים הקדוש דעם פסוק, ובאו עליך כל הברכות האלה. דער אייבערשטער געבט דארט אן הבטחה, ובאו עליך כל הברכות האלה, עס וועט קומען אויף דיר די ברכות האלה וואס מען שיקט אראפ פון הימל, והשיגוך, און עס וועט דיר אנקומען, עס וועט דיר צוגרייכן, עס וועט עס קיינער נישט קענען אפהאלטן, זאגט ער, דאס איז די עיקר הברכה, שלא יתעכבו בבתי הדין שלמטה, ס'זאל נישט אפגעהאלטן ווערן די ברכה, די שפע וואס דער אייבערשטער שיקט, זאל קיינער עס נישט קענען מעכב זיין. זייער א טיפע רעיון זאגט דא דער הייליגער אור החיים הקדוש א רעיון. ס'הייסט ווען א איד האט עפעס, האט א פארקלעמט הארץ, ער האט עפעס ס'קוועטשט אים, ס'דריקט אים, און ער איז מתפלל צום הייליגן באשעפער, דער אייבערשטער איז רחמן בכל מעשיו, דער אייבערשטער געבט, בעטסט, נא דיר, איך געב דיר וואס וואס דו ווילסט, און ער שיקט עס אים אראפ, נאר אונטערוועגנס קומט נישט אזא השפעה, און דא ווער עס איז אים דן צו ער איז ראוי, אז ער איז ראוי באקומט עס, קומט עס אין שטוב צדיקים וואס בחיים חיותם זענען זיי געווען די נטורי קרתא, די שומרי העיר, זיי האבן אפגעהיטן די שטאט ברוחניות פון כל מרעין בישין, פון די כוחות היצר הרע, כוחות הקליפות און סטרא אחרא, אין אלע ענינים, אלע זייערע מאכט איידערן אין אלע זייערע שמחה שמירה מיט מיט אן הבנה, און דאס איז מען מתפלל און מען זאגט פאר א צדיק זכותו יגן עלינו, נישט מען בעט אז דער צדיק זאל אוועק געבן עפעס פון זיינס וואס ער האט זיין מצוות מעשים אזוי ווי דער רבי מיילעך פרעגט א קשיא, א שטארקע קשיא, ער זאל אוועק געבן פון זיינס זכותים פארוואס? פארוואס זאל ער עס פארוואס זאל ער עס אוועק געבן? ער האט זיך געפלאגט און געארבעט אויף דעם, נאר ער קומט איז ער קומט אין לעולם העליון איז בא בשכרו, אים קומט זיך זיינס וואס ער האט געארבעט, דארף קיינער נישט אוועק געבן. די תפילה בקשה איז א מין תפילה זכותו יגן עלינו אז ס'זאל אונז באשיצן, אז ס'זאל זיין אן הגנה און א שמירה אז די שפע וואס דער הייליגער באשעפער שיקט אונז, א איד איז מתפלל, ער שיקט אונז אראפ דעם וואס מען בעט, זכותו יגן עלינו, ער זאל אונז באשיצן אז ס'זאל קיינער זאל עס נישט קענען אפהאלטן און ס'זאל נישט קענען אפגעהאלטן ווערן. און ס'זאל טאקע אנקומען צו די אויפן ריכטיגן פלאץ. דאס וויל איך זאגן דא פאר מען גייט ארויס יעצט היינט ביומא דהילולא רבה. צרכי עמך ישראל מרובים. אידן האבן זייער אסאך בקשות. און ס'איז דא זייער אסאך צובראכענע הערצער. און יעדער איז מתפלל א גאנץ יאר צום הייליגן באשעפער, און היינט היינט טאג אויך, און מען קומט אויפן ציון און מען איז זיך שופך שיח און מען גיסט זיך אויס דאס הארץ, קומען אלפים אידן און גיסן זיך אויס זייער הארץ צובראכנקייט. זאל דער אייבערשטער העלפן אז זכותו יגן עלינו אז יעדער איינער זאל זוכה זיין צו קענען אנקומען צו אים, צו אים און צו זיין שטוב, זיין זיין בני בית, ימלא השם כל משאלות לבנו לטובה, אן א שום עיכוב. אז זכותו יגן עלינו וואס אליינס הארעווען אויף שמירה אז ער טוט טון אתערותא דלתתא, דעמאלטס דא צו האפן אז פון הימל צדיק עולם עליון זאל זיין ער זיין דער ריכטיגער שומר צו א ליידער א פארדארבענע וועלט. די יצר הרע איז שרעקליך און רייסט שטיקער פון כלל ישראל, רייסט שטיקער פון בחורים, פון יונגעלייט, אנשים נשים וטף, ער לאזט נישט אויס ווי ער קען צוקומען, ס'איז שרעקליך. ווען מען האט געוויסט די מצב, די קרבנות וואס זענען געפאלן, האט מען נישט אויפגעהערט צו וויינען. דארף זיך מקבל זיין, מען טאר נישט צורירן צו די כלים, נישט צו דעם און נישט צו דעם, נישט צו די גרויסע נישט צו די קליינע. ס'איז מוקצה מחמת איסור, מוקצה מחמת מיאוס, ס'איז בל יראה ובל ימצא. דער איין איינציגער באשעפער וואס ער איז דער שומע תפילת ישראל, ער ווייסט וואס אידן דארפן, און ער דער אייבערשטער העלפט זאל משפיע זיין פאר יעדן איינעם וואס מען דארף, און יעדער זאל עס באקומען אן א שום עיכוב, און דער אייבערשטער וועט העלפן און אלע זוכה זיין צו ישועה כלליות. און אזוי די אבות זענען גענייגט ווען זיי קומען אראפ אויף דעם עולם זאת שמחת תורה כלפי דעם וואס אבות קומען און גענייגט קומען שמחה של מצוה משתתף זיין ביי די הקפות, די אבות קומען זיי קומען אראפ אויף דעם עולם בשעת שמחה של מצוה, אזוי ווי שטייט אין זוהר הקדוש. דעמאלטס זענען זיי בבחינת מלכים. אפילו נאך די פטירה קענען זיי זיין אויך א מלך. דעם תשליך לך מחול בשמחה. לך, גיין א בחינה פון א לך מחול בשמחה, ביי א שמחה של מצוה, ווען זיי קומען אראפ אויף דעם עולם, דעמאלטס זענען זיי א מלך. בה רצה אלקים את פנותיה, משה רבינו האט זיי געלערנט, איז משה רבינו א הולך אפילו לאחר פטירתו, אזוי זאגט דער חתם סופר, תנא זכרונו לברכה אין ברך משה, פרשת עקב, זאגט אויך אזוי אזא ענין, ער טייטשט די גמרא סוף מסכת נדה, מסיים געווען כל השונה הלכות בכל יום מפני כמו שבן עולם הבא שנאמר הליכות עולם לו אל תקרא הליכות אלא הלכות. זיי זאלן האבן די קדושת יום טוב און די שנה תורה זאגט בשעת אברהם אבינו האט געברענגט יצחק אבינו אויף די עקידה האט ער אריינגעברענגט אין יצחק אבינו אזא מין געוואלדיגע כח פון קדושה. די כח פון מסירות נפש, אברהם אבינו האט משריש געווען אין יצחק אבינו, נישט נאר אין יצחק אבינו, נאר אין יצחק אבינו און זיינע קינדער עד סוף כל הדורות ביז ביז אברהם אבינו איז דעמאלטס באותו מעמד זיי אריינגעגעבן אזא כח פון מסירות נפש, און דאס איז די פשט יען אשר עשית את הדבר הזה, וואס מיינט מען אשר עשית? ער האט נישט געשחט'ן יצחק, נאר יען אשר עשית את הדבר הזה, דאס האט אברהם אבינו געטון, ער האט אריינגעגעבן אין כח אין אידישע קינדער עד סוף דעם צדיק, דעם מרביץ תורה וואס איז מזכה געווען א רבים פאר עבודת ה', בהתמדה נפלאה, גאנצע נעכט, גאנצע נעכט האט מען געקענט הערן אויפן קול ווי ער געזעסן און עוסק געווען בתורה, האט זיך מקדש געווען עשר קדושות אין עבודת השם, אלע רמ"ח איברים, אלע שס"ה גידים. איז דא א בריוו פון ישמח משה ווי ער שרייבט אויפן ייטב לב, ווען ייטב לב נאך געווען א גאנץ א יונגערמאן, שרייבט ער אויף אים אזוי, ער איז ער איז א איש נבון ומשכיל ומתון, כל פינותיו לשם שמים, ומשתוקק מאוד מאוד לזכות בכל איש ישראל אשר יוכל לזכותו. אזוי שרייבט דער רב, ער האט דאס פארשטאנען, במקום שיש חילול השם, וואס איז טאמער האט ער געזען אז דא איז א חילול השם, אין חו האט ער נישט חולק געווען, איז דאך געווען א רב, א רב בישראל, ס'פאסט יא זאל איך טון, ס'פאסט איך זאל נישט טון, ס'איז נישט דא אזא מין זאך געווען אז ס'איז נוגע געווען חילול שמו יתברך האט ער נישט געקוקט אויף זיין כבוד, זיך משפיל געווען זיין כבוד, מ'האט אים מבזה געווען, געוואלדיגע בזיונות. אויב אונז עמיר גיין אין זיינע דרכים וואס ער האט אונז געלערנט, צו לימוד התורה, שמירת המצוות, ענייני חינוך, אין אלע עניינים, דעמאלטס וועט ווייטער זיין א בחינה פון א הולך בעולם העליון. גייט אמאל א בעטל, עס האט קליינע קינדער, מען הייסט א קינד מאכן א ברכה, מען זאגט ברוך, זאגט ער אתה. דאס קינד זאגט אלעמאל א ווארט ווייטער ווי ווייטער ווי די טאטע. די קינד איז א ווארט ווייטער ווי די טאטע. ווען די טאטע איז אן ערליכע איד קען ער מאכן קינדער זיין א ווארט ווייטער, טאמער איז אבער זאל זיך קלות, ער קען זיין זיכער אז זיין קינד וועט זיכער זאגן איין וועט שוין זאגן א ווארט ווייטער פון אים. האט איין פרט וואס איז נאך נישט געטון געווארן, דאס איז די טאשן טעלעפאנען, די וואס זענען באמת טאשן קאמפיוטערס. מען טראגט ארום אין טאש די גאנצע כלי, די גאנצע קאמפיוטער. איך גיי יעצט נישט אריין צו זאגן אוודאי די כולל אינגעלייט און די וואס דארפן עס נישט האבן פאר מסחר, די דארפן עס נישט האבן, טארן עס נישט האבן. איך רעד יעצט פאר. ווייל זיי דארפן האבן קיין מוסר. ס'דא אידן דארפן דארפן האבן. זיצן כמה מומחים און זענען מטכס עצה וויאזוי קען מען מאכן אז דא זאל זיין עפעס געפילטערט. עצות און תרגילות. וויל איך דיר זאגן דא אזוי. געזעסן מיט אידן וואס זענען עוסק עסקנים אין דעם ענין, און מען זאל זאגן ס'איז דא א פילטער פאר די כשר'ע קאמפיוטערס. ס'איז נישט קיין הונדערט פראצענטיגע זאך, אדער דארף בוחר זיין הרע במיעוטו, און ס'איז בעסער ווי גארנישט. וויל איך בעטן אלע אנשי שלומינו. אונז וועט מען זעהן בקרוב אין די בתי מדרשים, אין אונזערע בתי מדרשים, הערצושטעלן עסקנים וואס זיי פארשטייען אונז קענען צולייגן צו דעם כשר'ן קאמפיוטער א פילטער אז ס'זאל זיין עפעס, ס'זאל זיין געפילטערט, ס'זאל זיין הצלה פאר מ'זוכט עצות און תחבולות. פאר די גרויסע קליפס וואס מיר זענען אין אין די בתי מסחר אין די אפיסעס און ביזנעס. דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל טרעפן עפעס א גוטע אופן צו קענען מתקן זיין די פרצות לטובת ביי א לאנגע זמן וואס מען רעדט מיר און מען זאגט מיר אז נישט צו האבן מען טאר נישט האבן אין שטוב א קאמפיוטער ווייל ס'איז סם המוות אין שטוב. ס'איז א סכנה רוחניות שרעקליך. וואס זאל איך זאגן? ס'איז אבער אלעמאל ס'איז דא חכמים. חכמים המה להרע. לדאבון ליבנו איז דא אסאך רעדן זיך איין מיר וועט עס נישט שאטן. ס'איז דא וואס זיי גייען אביסל ווייטער און זאגן, פארשטייט זיך, אן א פילטער איז א פראבלעם, אדער מיט א פילטער, מיט א פילטער איז נישט קיין פראבלעם. נאר האב אין שטוב א קאמפיוטער און ארויפגעלייגט א פילטער, שוין זאגן איך, ס'קומט מיר זייער שווער צו זאגן, איך מוז זאגן. יונגעלייט זענען געווען בני תורה, מען האט אפילו זיי ארויפגעקוקט און געהאט אין שטוב קאמפיוטער, האבן זיך דורך מיט די קאמפיוטער האט מען זיך פארבינדן מיט א חברה אפיקורסים. און דעות זענען נעבעך געווארן אפיקורסים גמורים, רחמנא ליצלן, ס'איז נישט צו גלייבן, א חברה כופרים באלוקי ישראל באופן היותר גרוע מיט שטריימל בעקיטשע. איך זאג נישט קיין גוזמא, ס'ווארפט מיט מיר אלע אברים דא און דא נאקשן. ס'איז ליידער נישט א יחיד, א גאנצע א גאנצע חבורה. מ'איז בקשר מיטן קאמפיוטער מיטן אינטערנעט, אויף דעם נוצט נישט קיין פילטער, נישטא קיין פילטער אויף דעם. איך זאג א גדול כים שברנו, ס'גייט פון חבר צו חבר. א מבול פון כפירה, די ארגסטע וואס מען קען וואס מען קען ערקלערן, דאס ארגסטע ארגסטע. זיי דארפן עס האבן פאר זייער לימוד, דארף צוקומען, ס'העלפט אים זיין עיון, ער מאכט א חיבור. מאכט א חיבור דארף עס האבן פאר זיין חיבור. איך וויל זאגן פאר די אידן, הקדוש ברוך הוא מוותר אויף דיין חידושי תורה, ווארף ארויס די פאר יעדע איד. זאל מאכן א חשבון הנפש ביי זיך אין שטוב. וויאזוי גייען זיינע עלטערן אנגעטון? וויאזוי גייט מען ביי אים אנגעטון? און וויאזוי גייען זיינע קינדער אנגעטון? איז עס זעלבע? איז עס בעסער געווארן? צו ס'איז חלילה ארגער געווארן? און וואס וועט זיין די צוקונפטיגע דור? מיט וויפיל וועט די דור שפרינגען? וויפיל וועט עס פאלן דור אחר דור אחר דור? מ'דארף מעורר זיין אלע אנשי שלומינו, און בפרט וועל איך זאגן יעצט די תושבי קרית יואל. פעטער זכרונו לברכה איז געווען א גברא דקפדנא, זייער אויף עניני לבוש און עניני קדושה. וויאזוי האט מען נישט מורא פון זיין מורא'דיגע הקפדה אין די ענינים? לאמיר זיך אין היינט צו טאג אין די יומא דהילולא מקבל זיין, מגביר צו זיין, צו פארשטארקערן די כח הצניעות אין אלע מקומות. אין דעם זכות וועט נתקבל ווערן אונזערע תפילות. ס'כדאי זיך צו דערמאנען וויאזוי האט מעניש עולמות געווען אין די עניני צניעות, און דאס קען איך נאר נישט רעדן דא צו יונגווארג ווייל די וועלן דאס קיינמאל נישט קענען. און לאמיר דאס חזר'ן מיט אונזערע קינדער, ובנינו ובנותינו נלך, לאמיר דאס אריינגעבן, איבערגעבן פאר אונזערע קינדער. כ'האב די זכיה צו פארהערן בחורים, ס'קומט מיר, איך קען נישט פארהערן די גאנצע ישיבה, אמאל פארהערט מען קינדער, כ'האב די זכיה צו פארהערן בחורים מצוינים. ספעציעלע ציונים. ס'דא בחורים וואס פארהערן זיך הונדערטער בלעטער גמרא בעל פה. כ'האב די זכי' צו פארהערן בחורים שולחן ערוך אורח חיים הלכות שבת. קענען אויסווענדיג יעדן מגן אברהם מיט מחצית השקל מיט משנת רות. על עד להפליא. צו באוואונדערן. איז נאך דא ווייס איך פרי מגדים קריגט מחצית השקל און אנדערע אחרונים. ארויסברענגען תורתו משתמרת פונעם פעטער זכרונו לברכה די מלחמת השם. ס'איז משתמר, ס'איז ביי יעדן איד איינגעגעסן אז מ'דארף ממשיך זיין די מלחמה, אנגיין ווייטער. כ'געדענק קרוב צו פופציג יאר געווען אין שטוב האט ער שטארק מתאונן געווען און האט געזאגט דעמאלטס ס'איז דא א פראבלעם פון גיוס בני ישיבות כ'האב עס געהערט מפיו הקדוש קרוב צו פופציג יאר צוריק נאך אין די געזונטע יארן האט ער דעמאלטס געזאגט ס'נישטא קיין געזעץ אז בחורים זענען באפרייט, ס'נאר ווענדט זיך אינעם חסד פונעם פארטיידיגונגס מיניסטער. אינצווישן האט מען יא געמאכט עפעס א געזעץ, אדער די געריכט האט עס מבטל געווען, און ס'איז היינט אזוי ווי ס'איז געווען, ס'איז נישטא קיין געזעץ, האט ער דעמאלטס מתאונן געווען. א געוואלדיגע סכנה פאר מען זעט היינט צו טאג זעט מען ווי די גזירה שוועבט אויף לומדי תורה אין ארץ ישראל, א געוואלדיגע סכנה פון די האנט פון די בריונים פון די עוכרי ישראל מרשיעי ברית, און אויפגעשטעלט א מלכות המינות אין ארץ ישראל, ווי ווייט חלילה חלילה זאל נישט מבטל זיין די אלע ישיבות איז זייער כח הטומאה. ס'גייט נישט בלויז אין ביטול תורה. חלילה מ'וועט אריינקומען דארט אין דעם טרייפענע טמא'נע צו האלטן כל באיה לא ישובון, א געוואלדיגע גזירת הדת. אויך דארף מען ארויסברענגען די פחד דא אין חוץ לארץ. מליצה בפה און מצוות סתירה. אונז טו מיר ערקלערן פאר די גאנצע וועלט. אונז וועמיר בשום אופן נישט משנה זיין די הייליגע מצוה. אזוי ווי משה רבינו האט מצווה געווען כלל ישראל, און אזוי ווי ס'האבן עס מקובל דור אחר דור, חיתוך, פריעה, מציצה, אזוי ווי ס'האבן עס מקובל, אזוי וועט עס ווייטער גיין, ס'וועט נישט משנה זיין כקוצו של יוד, נישט אין די מצוה און נישט אין א צווייטע מצוה. יום די אלף מהם ואל יום חלילה א קוץ אחת. אידישע קינדער דארפן ישועות, געהאלפן צו ווערן זכות דעם הייליגן צדיק די בעל הילולא, יחד שבטי ישראל זענען אונז מתפלל, אונז בעט מיר צום בורא כל עולמים, רחמנא ידכר לן זכותא דרבינו, זאל זוכה זיין, זאל נתקבל ווערן אונזער.